Lôi hai bên đi bung nằng bò. Lôi hai bên đi bung nằng bò. Có ý gì mà tôi chỉ cần. Con số bên này tao đi. Chị đi, con tóc bên đây tao đi ta bác sĩ. Ibung lại qua lôi hai bên đi này. Ibung lại qua lôi hai bên đi này. Cái nó này bút gì vậy? Lê ra, cái nó này bút gì vậy? Lại qua lôi hai bên đi này. Ay, mà cô cần sao vậy? Ở cái này mình ta. Nó tháo cái đó. Cái này mang rồi ra nó sao? Quran hai cái hai ô đó da, hai giờ rắc bani. Anh lôi đi đàn hai đi đàn. Cha, chỉ puro. Anh hai đi sinh xe, lôi phá tu. Cậu biết đấy cô. Cậu giờ rồi. Aduh kayak kecani. Ibung họ khang để đây gì mà mình sẽ mình muốn đi mà tỉnh ngay đi. Cái nam nó là sinh một cái li, cái nam nó trồng hoa cái li. Ayaw mo to, hết tập pira mo da. Hết cái làm. Ibung họ đi sang nang chắc phải jadi ba, wang nang trao ba. Ibung họ nang thuruk ba, wang sang nang đi tao to thuruk no ai kre. Kurayani. Kaya ayaw ibang mai. Mina changwa le sing kalu sune. Ai le sing amena katke. Sekura. Sani jujulawro kura. Sani jujulawro kura. Lupidre hege apam tudre. Sing tera thela ke kura. Yang majri kura yog jerege. Achui biji ha kura. Yog jere kura. Masih itu, tapi mampu nak pindah bila begini sih. Amuk sulah kau ibu nang. Lising tara tu tadi nang tilak kau. Ai kêu ta hai cái tàu mình đang bỏ nên na đó, tự câu thuộc piro vậy nè, tự câu thuộc piro cái tàu kem ta, sẽ nâng câu thuộc piro qua, có. Nina, nang dah cinta tu loi lah. Cái gì nọ? Asyik dah asyik tu, asyik loi lah, sambil loi yang. Ni thằng chồng đó bên này. Labo. Es krim dah slow. Cia, es krim mama ni dia pipi dulu. Tahu, kertang betul lagi dah. Cia, yang tang di pipi dia kan? Saya lihat ti. Si jauh se. Bayu ke dorong ya? Tu yung jang ko. Ngamara? Sang mo yung sang mo. Thằng chồng itu ni ba? Ngamara. Aduh di siapa hawa? Ai jangan. Kau numah tu. Lao thô lo. Thế à? Đã thế. Mi mang tới gì bộ? Ai đi xuống rồi hay đâu mà? Nang thâu cái này cái đó. Ai đi giả rồi đi. Ai đi弄tham gia ngoài berapa? Ai chồng ni. Nang thâu à? Jangan solo. Hantu. Jangan solo. Jangan lo ni. Ai ni thâu chồng đó. Nang thâu cái này. Jangan lo di semua ni nasi. Jangan lo di semua ni. Chồng ni tôi nang thâu aja. Selena. Yaro. Jangan lo hai ni. Nang masih dek kan nak. Nang mau kan? Yaro kita sekali solo. Selena. Solo. Am dingin tu kau. Itu. Mana tu pak tu pada pilot. Kau ini kemai yang lagi dino pak.
ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕ ꯃꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯀꯩꯗꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯤ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕ ꯁꯤ ꯌꯥꯎꯁꯦ ꯄꯥꯏꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯆꯪꯉꯨꯀꯣ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯆꯪꯉꯨꯕ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯨꯕ ꯊꯕꯛ ꯆꯣꯡꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯪꯉꯨꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤ ꯄꯥꯏꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯗꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤ ꯄꯥꯏꯍꯧꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯗꯤꯁꯤꯕꯣ ꯂꯩꯅꯥ ꯂꯩꯅꯥꯎ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪꯒ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯀꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯅꯒ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪꯒ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯃꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯅꯦ ꯃꯥ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯐꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯍꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯕꯨ ꯂꯩꯅꯥꯎ ꯈꯪꯉꯦ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯈꯜꯂ ꯂꯩꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦꯅꯦ ꯃꯥꯅꯒ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯁꯥꯔꯛꯏꯌꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯀꯧꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯈꯨꯝꯃꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯥꯏ ꯇꯥꯔꯅꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯃꯣꯟꯗ꯭ꯔꯪ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯀꯅꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯅꯦ ꯇꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦꯍꯦ ꯃꯥꯏ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯕꯁꯦ ꯍꯧꯔꯛꯑꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ ꯀꯩ ꯆꯥꯁꯜꯂꯨꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯗꯨꯔꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯗꯥꯊꯦꯝꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯑꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯈꯜꯂꯦꯕ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯗꯦꯅ ꯈꯜꯂꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯇꯅ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯣ ꯀꯩꯝ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯁꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯥꯕꯜꯗꯅꯦ ꯗꯥꯊꯦꯝꯅꯅꯦ ꯆꯣꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯏꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤꯅꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯅꯤꯀꯣ ꯑꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯎꯔꯅꯤꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯪ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯎꯔꯒꯅꯦ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯁꯣꯏ ꯀꯧꯔꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯪꯗꯅ ꯂꯩ ꯀꯥꯟꯗꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯆꯥꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯀꯣꯡꯒꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗꯗꯣꯔꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯥ ꯉꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯨ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯆꯥꯗꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯅꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯂꯩꯋꯥꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣ ꯊꯥꯖ ꯅꯃꯥꯅ ꯀꯧꯏ ꯅꯄꯥꯅ ꯀꯧꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯅ ꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ ꯏꯆꯨ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯊꯥꯖ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯨꯑꯣ ꯊꯥꯖ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯇꯥ ꯇꯧꯁꯟꯅꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯗ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯋꯥꯈꯟꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯜꯒꯨꯝ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯦꯡꯇꯣꯛꯀꯦꯅ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯤꯌꯦ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨꯀꯣ ꯁꯥꯎꯗꯦꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯆꯥꯗꯕꯨ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯑ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯏ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯨꯅꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥ ꯇꯧꯏꯁꯤꯕꯣ ꯀꯥꯏꯗꯅꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏꯔꯣ ꯃꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯥꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯕꯤꯒꯗꯕ ꯅꯁꯨ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯪ ꯐꯅ ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯖꯔꯨꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯈꯨꯔꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯣ ꯇꯥ ꯇꯧꯁꯟꯅꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯈꯣꯍꯦ ꯇꯥ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛꯇꯤ ꯐꯩꯍꯦ
चलो चलो बाय बाय हयें लाकपा काउनिको लेना तंगाई कोने हाउ दाथेम कई लेरगे कईनोने लेकाई फंक्शन अमा लेबनेबा अदुदा लेकाई लेसाबी खरा यावगदबा अदुगी पाउ फाउदो फोजिन तौनबा नंगी नंबर त लोबा याखरा आउ यानी हाइरो अदुदी दाथेम आई जाऊंगी के होय होय फरे फरे मफमसे फजबने यामना फजे अदुनबु नंगसिदा यिंगहनगेना पोरिइनि फमो फमो सिदा अदु आई नंगोदा केनो मांगे आई क्या नुसिगे असिबु वानेना नुसिनरा लेसिदा क्या नुसिये नमु हंगे अदु हंगबु याद्रो सुम तानिंग तौबने आइसु हो नुसिये मयाम नुसिये नुसिबदुनबु नंगुना से हबदा आई थोलेसिदी अदो नंग आई नुंदि नुसिको होय मी नुसि हायगा नंग आई नुंदि नुसिको Mama ngang si kamay to binu khang di mama ai da bala pada masa nuai ti Era kasu lagi tidak sih dia ini tahu hek pai itu pasar itu poni itu bungo sambil mama ai sangge bungo sangge ai bi dalam khuk mama so da tele yare bungo yare kai to roba isugi mindong te yenge sa koto piro koto piro pai bala e parani cha parani mama kalau pasal dong ti liu isa sih masa yu pe ma tau lai sih 자 somthang mo daw mong pirok sa 자 kachu toro siya sidi kachu lai tabla yoni ko mo kachu lai tabla yoni kari gumo khar tha do lore ni bungo as pare mama yang nuai sih mama nei mi bedegi pulam jarang dikagi sangani mama yani ai hage ko singpu degi sing mulam to di puthoro madune ne chai bada hek ta phara tabni issue gi na base pare mama ai khalu salo tuk jaru gi mama kachu toro dai issue som lai sih mama di pura bra sidana sum yarani karim khalunu se nang sung hak ta pham
ꯑꯝꯇ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯅꯨ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯒꯦ 이슈 쎄 이쁘다네 바자르게 하유고 야래 어이 뭐세 어이 뭐세 이츠 파르니 슈 아림다 칼르노 아이나 젤렉트리 볼레르모고 나코이기야 라인 톡까지 그돔나 레야 솜 라이세네 마 파레 아이상우 기게고 파르니 자 파르니다 나코이 레르모고 아이마 판토기게 오이 마마 파르니 자 파르니다 파르니 얌 파르니고 뿡뽀 파르담니 뭐 까임 칼로르노 쎄 이슈 파로고 쎄 난다비게 파르니 이슈 파르니 쎄 아도 마마게 와만지고 강대대 이봉어는 도박하라 핵 떠오라던 거 아니다 까이슈 토이독대대 이봉어 아이기디 얌바얌다부 TV라노 마마 이샤제 바보 야래다 파로고 파로 이슈 마라이 파자라니다 마마 아가지 그 슈트도 못 떠오르고 떠오르로이 아두디 마마무 요르게고 어 마마 아야 사부 틴독세게 마마 야르니다 이놈 바이트시고 마시는 비시고 ꯑꯁ ꯊꯦꯡꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯣ ꯗꯗꯥꯅꯤꯅꯦ ꯍꯜꯂꯣ 레나 tummabu nangbo ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯊꯦꯡꯀꯥꯟ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯟ ꯊꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯋꯥꯊꯤꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯧꯔꯛꯑꯒꯦ ꯕꯕꯥ ꯂꯩꯌꯦ ꯕꯕꯥ ꯇꯥꯒꯤꯅꯤꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯟ ꯊꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯊꯦꯡꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯟ ꯊꯦꯡꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣꯁꯤ ꯌꯥꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯀꯨꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯇꯨꯝꯅꯤꯡꯉꯦꯕ 땡반벽이 막 부모의 배고 나나의 꽃수람 와리지고 가리기노 나나의 학디까지 술람기다 보니고 ꯍꯜꯂꯣ ꯇꯥꯏꯌꯦ 나나의 행동 와리고세 뭐 거기 마탁다 순헬리는 망한다 바이도 가시 보고 해비고 ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯗꯥ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣꯀꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯀꯣ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦꯕ 레나 그놈만 탐구시고